أنت الذي Bismillahirrahmanirrahim. Samaituki Jaskia Ramadhani binta Haji Ahmad Hussein. Barakallah. Amin amin.
Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa azmi ala ma nawa bihi syekhuna al-Fatihah. Siratal ladzina waladhdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Qala al-musannif, amal ibadah yang kita kerjakan supaya naik dan diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, supaya lulus di langit pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh, sampai diterima dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, itu adalah amalannya ialah pertama, cintai dan turuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena berkat cinta kepada Nabi, berkat kita menurut dan berusaha untuk menuruti Rasulullah, maka Allah mengampuni kesalahan dan kekurangan kita, serta dinaikkannya pangkat dan kedudukan kita. Yang kedua, supaya amal itu diterima, peliharalah olehmu atas lidahmu daripada menjatuhkan akan kejahatan di dalam saudara yang muslim, daripada yang menanggung akan Quran, yakni yang mengamalkan akan hukum yang di dalam Quran. Mulut kita dijaga, jangan menggibah orang Islam, terlebih orang-orang yang mengamalkan akan Islam itu sendiri. Jangan tapi katuju menyambati aib orang, jangan tapi katuju mengocek-ngocek kemaluan orang. Kunci muntung nukar kakapit baju kapit akan kemuntung, mun biasa katuju menyambati aib-aib orang, hobi banget. Dan tanggungkan akan dosamu atas dirimu, dan jangan engkau tanggungkan akan dia dosa itu atas mereka itu, supaya jangan menguyak aib orang. Agama membimbing dan melajari kita bahwa Allah Subhanahu wa ta'ala itu maha suci dari segala kekurangan. Ketika kita duduk di bawah pohon nyior, asik-asiknya berokok lawan BWA, santai, dagoi gugur handayang nyiur, maka kena bahu. Secara logika insya Allah langsung kita paham, nyiur kada bisi gawian, bujur kah? Ini perbuatan dan ujian dari Allah. Kada mungkin menyalahkan handayang nyiur.
Kalau saking penyangitannya ditinjaknya pohon nyiur tadi, saking sangkal sangitnya pungol pada pohon nyiur nih ya, menggugurakan handayang kada bepadah tinjaknya. Aduh ya bertambah sakit betis, bahu dah kena handayang, ditinjak pohonnya pulang 2 kali tambuk. Tanggungkanlah kesalahanmu itu kepada diri. Ini perbuatan Allah. Nang menggugurakan handayang nyiur itu siapa? Allah. Logika lakas saja paham. Insya Allah orang bungol gen kawajak menerima. Iilah jar. Unda juan nang salah, kenapa gerang duduk di bawah pohon nyiur? Habis angin kencang, maka hatan kekencangannya angin kada jauh jauh, asik panglawan WA nih, asik lagi dakoi, karena untung anda yang nyiur, jakanya buah nyiurnya ke kepala, wassalam. Nang salah tuh pohon nyiur kah kita kah? Siapa? Kita. Logika langsung paham. Agama kemudian membimbing lagi kepada kita. Ketika kita turun ke masjid dengan niat yang sudah bagus hendak menuntut ilmu agama, duduk mendengarkan guru bebacaan, asik bulikan sekalinya hilang sandal, maka betulis diandakan sandal situ minta rela wallah ya. Logika akal sedikit ngalih menyalahkan diri. Kenapa? Karena nang dihadapi ini manusia, nang beisi kehendak, nang beisi sing hajat, dan biasanya kita langsung menyalahkan dan membahas panjang lebar kesalahan maling, bahkan melibatkan selain salah maling, salah tukang jaga sandal pulang. Bahkan bukan hanya tukang jaga sandal nang disalahkan, panitia masjid di mamainya bedahulu mengangkat memperpanjang salah orang, bahkan sepertinya inya kadada salah. Bahkan agama membimbing tanggungkan kesalahan itu kepada dirimu. Tidak ada beda antara pohon nyiur lawan manusia nang jadi maling itu. Bahwa pohon nyiur la haula wala quwata, manusia itu pun la haula wala quwata. Berarti semua ini ujian dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi sampai sandal hilang ini Allah menggawi lawan unda, Allah memperbuat lawan unda. Nah, mun Allahnya kada mungkin salah, tentunya undanya nang salah. Di mana aja salah unda? Nah ya nang kadang-kadang kata-katamu salah. Bisa jadi subuh tadi sembahyang kada batu makninah, maling juga ngarannya. Rukuk kada batu makninah, i'tidal kada batu makninah, apalagi kada sing sembahyang subuhan. Lalu turun ke majelis, bulik dari majelis, sandal hilang, ujar Tuhan, nyawa kada sembahyang subuh, dosanya gonal. Unda hukum makan sandal nang nyawa sayangi unda ambil, tapi karena di akhirat kada unda hukum lagi nyawa. Ini pang hukumannya, nah ini pang siksaannya, ini karena nyawa nang salah.
karena nyawa nang berdosa. Jadi unda turunakan hukuman. Apa bentuk hukumannya? Sandal nang disayanginya diambil Tuhan. Mun Tuhan nang turun ke bumi, turun ke masjid jami sini, mencuntan sandal tuh kada mungkin. Pasti ada makhluk yang digarakakan Tuhan. Disambatlah makhluk itu ngarannya sumaling. Ngarannya. Lalu si sumaling tadi, akhirnya kita nang terlalu tinggi ilmu fikih menyalahkan dan memperpanjang sumaling. Aturannya sumaling itu kita tahu sudah inya salah, cuma nang kita panjangi salah seorang, bukan salahnya sumaling. Sumaling itu salah becucuntan, itu urusan dia sama Allah. Ini nang jadi Allah nih maolah kayak ini ujian, nih ada dosa nih undane, ada salah, lalu panjang salah seorang nih dibahas. Tanggungkan kesalahanmu kepada dirimu. Hingga kadang-kadang orang soleh saat berada di satu kampung, turun bala di kampung itu, inya menangis. Ya Allah, jangan kau sakiti orang kampung gara-gara ulun ada di kampung sini. Allah, hebat akhlak mereka. Gara-gara unda jinya ada di kampung sini nah jadi pembala turun. Tuhan tuh nurnakan kau dah unda, cuma dari kampung sini tali libet orang baik kena hukuman. Ini akhlak nih. Ada kita berbalik, turun bala di kampung, ini bebuhan lahong pang banyak di sini ya. Menyalahkan orang nomor satu dan memperpanjang menyalahkan orang hingga menghina dan menggibah, menguya dan membeber-beberkan aib orang. Mudahan maka bila katujuh menguya aib orang, katujuh mengangkat salah-salah orang berdahulu, salah orang nang berdahulu diangkat, biasanya lalu anu aja tak gibah, lalu sombong, inya merasa orang nang salah kada inya nang salah, lalu kayak apa hendak amal naik kepada Allah. Gibah itu pemeriksaan langit pertama, di langit pertama aja kada naik amalnya. Gara-gara hobinya mengucek kemaluan orang. Kemaluan orang dikucek. Satu langkah supaya kita ini, aku ini hidup berhadapan Allah. Apa aja nang ku terima dalam hidup dan kehidupan ini adalah minallah. Itu nang diingatakan kadang-kadang oleh orang bahalwa nang di kamar. Inya kada menguya aib orang karena menurut pandangan inya orang kadada. Nang ada ini nang dihadapinya Tuhan aja. Tuhan nang dihadapinya nih di dalam kisah pohon nyiur, di dalam kisah makhluk, di dalam kisah apa lagi kulit pisang. Kisah Tuhan asik berjalan dagui tedingsir. Harusnya kita nang hendak parak dekat dengan Allah, kenapa Allah menyumbalitakan unda yo kaitu tak kenapa yuk Allah menyumbalitakan unda? Tentu unda nang salah, maupun Allah nang salah. Tuhan, orang bakalah itu jangan kaini. Mau dibahasa sembunyian itu. Congol sini jangan kita bertampar sama sekali. Tuhan ditantang. Jadi dalam itu apa tadi? Kulit pisang ada kisah Allah. Dalam pohon nyiur ada kisah Allah, ya kah?
Itu logika cepat aja memaham. Coba di dalam kisah makhluk nih ada kisah Allah tangalih sedikit. Dahano kita inya juain mencuntan. Inya juain nang beristilah. Inya juain nang nakal. Akhirnya itu nang tak angkat. Lalu menyalahkan orang. Lalu membeber-beberkan kesalahan dan keaiban. Orang yang hendak membuang kebiasaan gibah, menguyak aib orang, lalu caranya kuyalah aib diri sendiri. Cara supaya menguyak aib diri sendiri aja, nang kita hidup ini, aku sama Allah, Allah sama aku. Allah sempurna, aku rigat. Titik. Orang rigat wajar aja dapat bala dan musibah. Datangnya bala dari Allah. Allah mendatangkan lewat kulit pisang, lewat pohon nyiur, lewat makhluk, lewat napas samut, lewat tikus, buring, tikus. Salah apa ya unda aja? Jadi sampai tikus mengikut unda. Ada tuh salah lawan Tuhan. Ada tuh. Atau wae pokoknya ada. Nang menggerakkan tikus tuh siapa? Apalagi kadang-kadang nyata salah. Sawat tikus masuk ke sarang. Salahnya di mana? Tiwas guring kada berselawar. Itu nyata dah. Guring nih bebinian kada berselawar. Tikus nangaran tikus mariangin tuh kaninya matanya kabur-kabur. Melihat dari jauh perasanya kawannya. Nggak pindah hirang juga nih. Parakinya nyutuk masuk, maka tikus mariangin ini maju pantang mundur. Salah apa undanya jadi sampai dia tikus? Salah seorang. Ada salah tikus. Salahnya di mana? Guring kada bersalawar. Nang bersalawar aja dimasuki tikus. Apalagi nang ada sing selawaran. Jelas tidak ah? Nah, salah kita. Kada salah orang, kada salah kita. Jadi duduk dalam dunia, hidup di dalam dunia, alam semesta, gunung, laut, air terjun, pohon, angin dan segalanya adalah sebuah perantara agar kita bisa menerima perbuatan Allah kepada kita. Jalan dagui tawak kurang. Kada juga basing aja. Orang membuang kulit durian. Nangaran timbai bahapal. Kita lewat. Bidik di kepala. Ayo. Orang yang belajar tauhid akan mencoba. Ya Allah, ampuni ulun, maafakan ulun. Itu aja zikirnya. Kedadainya nyalahkan nang mana waktu. Walaupun nang mana waktu salah. Tapi inya kada menyalahkan, kada mengangkat kesalahan orang itu, nang diangkatnya kesalahan dirinya sendiri. Kenapa jadinya memandang dirinya nang salah? Karena hasil tawakan ini gugur ke kepala perbuatan Allah Ta'ala. Melewat orang imbah makan durian. Buang-buangnya. Maka mengeluari pulang. Sinang membuangnya. Kenapian kah minta rela aja kan? Allah. Ya kan? Ya kan? Apabila hati kita sudah mulai memfokuskan aib itu diri kita, orang semua baik, orang semua bagus, labbaik Allahumma labbaik, semua orang baik-baik. Kenapa jadi baik-baik?
Karena semua kisah Allah. Kulit pisang bagus saja, pohon nyiur bagus saja, nang handayangnya pidik tuh deh. Kena bahu seorang atau asik duduk, buahnya nang pidik. Degui karena bahu ya Rasulullah. Biar nang seterek. Habatnya buah nyiur kena bahu sakit gue. Langsung ya Allah ampuni ulun, ya Allah ulun nang salah pian kada salah. Itu hatinya kayak itu pertanda orang itu sudah mulai berasih hati. Tapi bila atuju mengungkai dan mengangkat dan memperpanjang aib orang, lupa lawan aib diri sendiri, pertanda hatinya masih dekat. Jadi mbah tedang sar jejak kulit pisang. Ampuni ulun ya Allah ulun nang salah. Dah. Ulun nang salah. Dah kuy. Orang bahari pang. Set ditimbai orang bara habu panggangan. Panas loh. Set balik maka kena kepalanya. Apa jerinya? Makasih ya Allah untung habu. Coba jaka bara. Lawan Tuhan kada pernah nyebah hadapan salah. Makasih Tuhan untung habu. Ya ini ketujuh benar menggayai. Orang saleh. Ada kita. Ada beli lihat ke mall. Orang buang habu tuh beli lihat dulu. Sekali mencongol mintuhat. Lo kadawannya epian kabahnya. Allah, akhlak seperti ini sudah mulai hilang karena kada tapi ada nang belajar. Lalu maulah jar orang kada disalahkan. Ya memang orang tetap salah. Cuma kitanya hendak membaiki akhlak supaya kita nang memandang aib diri kita. Lalu kita minta ampun kepada Allah dan kada menguyak aib orang. Itu aja akhlak. Jadi di pisang tadi kita makasih ya Allah untuk kulit pisang. Jaga kulit durian enggak ya Allah. Saya jajak kulit durian batu burit pulang. Kena pulang nang durinya itu. Untung ya Allah kulit pisang. Han jadi rami. Jadi kada apa-apa tejungkang di kulit pisang tuh. Sudah kuy. Anda yang nyiur kena bahu untung. Anda yang jakanya nyiurnya 5 biji wassalam. Jadi semakin indah hidup. Ya kah? Ya kah? Jadi Anda yang nyiur bubur Allah jadinya. Kulit pisangnya tedang sar Allah jadinya. Kan? Ya. Pakup ya. Asik kendaraan ada nama nempeleng. Ada terlihat tangan, ada terlihat napas, sekalinya sepion terak. Ada moa. Ya kan? Allah. Allah terus. Jadi ini melihat sepion ingat Allah. Apa nang digawi sepion gawian Allah. Melihat kulit pisang ingat Allah. Apa digawi kulit pisang gawian Allah. Melihat pohon nyiur ingat Allah. Apa nang digawi pohon nyiur. Anda yang nyiur buah nyiur adalah gawian Allah. Pokoknya di balik pohon nyiur ada Allah. Di balik kulit pisang ada Allah. Allah nang dihadapinya. Apapun nang digawi Allah, Allah bujur. Unda nang salah. Jelas? Apa tuh? Bib. Ada lagu dunia terbalik tuh apa Bib? Ada gajah di balik batu. Ada Allah di balik makhluk. Ada gajah di balik batu. Batunya hilang. Gajahnya iya jelas. Kalau kulit pisang hilang siapa yang congol? Kalau handa yang nyur hilang siapa yang congol? Coba pang penyanyi pang nang di sana. Jadi kada bisa. Judulnya dunia terbalik panak.
Kahnya aja tabalik menulis. Ada gajah di balik batu, batunya hilang, gajahnya datang. Aku tahu maksud hatimu. Diam-diam suka padaku. Memang Allah nggak pernah marah sama kita. Walaupun dibingsirakannya di kulit pisang, walaupun digugurinya handa yang nyiur, walaupun digugurinya buah nyiur. Aku tahu maksud hatimu, diam-diam suka padaku. Nyanang marasani nang tahun apa waktu ketiban gajah. Nyamun kada panah kada tahu dirasa. Mun sudah keguguran Allah Ta'ala baru tahu. Ini kan biasanya hafal nih. Ada gajah di balik gundang. Ada gajah di balik batu, batunya hilang, gajahnya lumpuh. Jadi nang congol nih gajah. Batunya hilang. Allah. Salah apa aku? Banyak. Itu aja harus bertakon lagi. Bang, gugur di kendaraan. Apa salahku aja? Kada bisa. Betakon pulang. Dasar kada bisa berkendaraan. Betakon pulang. Apa salah kok? Dasar salah. Anda sudah salah tuh, kada merasa salah, berarti bonol benar salahnya. Orang nun salah tuh, aku lagi salah. Ini apa salahku ya? Nah ini cara supaya jangan menggibah orang. Pokoknya kulluh zain, kulluh hasan. Semua indah, semua bagus. Nang salah tuh kita masing-masing. Masing-masing aku salah, masing-masing aku salah. Lawan siapa salah? Lawan Allah. Mudahan Allah memahamakan dan kawa memberi taufik hidayah kepada kita untuk mengamalkan akan amalan itu, ya Allah. Anak nakal salah seorang, tutuhan nang bolah gawian lawan seorang, tinggal lalu jalan keluarnya. Setelah menyalahkan diri, apa jalan keluar? Minta ampunlah kepada Allah. Nabi pernah bersabda, man lazimal istighfar, barang siapa serius bujur-bujur mengamalkan minta ampun, mengaku salah, ada menyalahkan orang malah menyalahkan diri, minta ampun, ja'alallahu lahu min kulli dhiqin makhraja. Jalan sempit ada aja kena jalan keluarnya. Kusut tuh benang ada aja kawa mengurai. Masalah gonol kayak apanya pasti akan selesai. Kenapa? Karena dia mengaku salah, dia minta ampun sama Allah. Dan jar Nabi wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Karena inya dapat rezeki kada melewat usaha. Tengah malam jam 10 atau kurang sekalinya dikira mengganggu hara matahari sok panas-panas. Lawan paha ayam 2 buting. Nasinya pulang serangsang. Acan padesnya pulang sepiring. Oh, limau nipisnya. Sedang makatan lalaparannya. Nang menukar menu orang. Nang memasakkan nasi sop orang. Seorang tinggal suap. Napa gerang amalan. Mengaku salah orang kededenang salahnya. Minta ampun siang malam. Amun katuju menguya aib orang, lalu iya nang seorang menggawi makanan, orang makannya kan lucu. Nang memasak popuyo tuh seorang sekalinya nang makannya kucing kan.
Nengaran lain rezeki seorang tuh lah, nang mau unjun seorang, nang memberasi iwak seorang, nang menyanga seorang, apalagi sudah mendinginakan andak di meja bawa sembahyang juhur dulu, padangan sembahyang juhur, kucing nih paham juga. Nah jar kucing tuan nih lagi sholat, celak beluncatnya ke atas meja, pang igutnya bawanya ke lain. Nya kada mau makan di situ ke lainnya. Nah, saat 5 tuntong sembayang, ya Allah, piring aja lagi. Papuyunya hilang. Ditihi sekalinya dihiga rumah mah kucing. Makan begar pua pulang. Masya Allah, udahan. Kita salahkan orang, tapi jangan angkat kesalahan orang. Jangan terlalu bicarakan kesalahan seorang. Bisa. Siapa yang salah kita? Yang kita hadapi siapa? Orang itu siapa? Ada gajah di balik batu. Batunya hilang, gajahnya datang. Hilang batu, gajahnya datang. Jelas saja lah. Ya Rasulullah. Malam ini malam apa? Malam minggu lah. Bila hujan malam ahad. Bilanya kada hujan malam minggu. Nih Mbah Tontong ke pengajian nih. Tontong sudah belikan. Lalu ke diskotek aja teh. Ini malam minggu. Apa ke diskotek? Kira-kira hendak menyambung dalail sako di situ lah. Tuh anak bebur dah. Amin tajak kuriji romim bibi salami aja. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala. Di diskotek nih. Ada nasi kumpulang ya Nabi salam alaika. Ada nasi kumpulang ya Thaibah. Maka doh semuanya aneh. Doh lawan Nabi ini maksudnya. Kalau aku ini kada tahu bang. Suah seumuran menjajak diskotek. Karena mun ku jajak hancur. Jadi kada suah menjajak. Asa handak juga pang sekali-kali kita ganiin nang tepatuh itu mun nang menggani aku nang kada bisa juga sama bungolnya nang tepatuh nang terlihai itu ya Allah mun sama dia bungolnya masuk bingung kemana nang supaya rame bingung pulang nggak tahu kujok pas kata hujung wisi benar cari apa mas ya. Nak bakami di sini. Oh mau kencing ya mas. Kalau isinya lagi dipakai, isi saya juga bisa dipakai. Mas orang baru ya di sini. Ya. Hai, guru Juhdi ya. Aduh. Ntar lah guru lah ya. Doakan aja guru ajar mudahan belum berberkat tuh. Masya Allah. Tanggungkan akan dosamu atas dirimu. Dan jangan engkau tanggungkan dosa yang kita gawi itu atas mereka itu. Dan jangan engkau sucikan akan dirimu. Dan engkau mencela akan mereka itu. Jadi rumusan supaya jangan menggibah. 1,
Tanggungkan kesalahan kepada diri sendiri. Semua orang baik-baik. Kedua, baik membaca istighfar buat diri dan orang lain daripada nyambati orang. Baik mintakan ampun daripada nyambati orang. Dan kepada nang disambati, nang dikuya, jangan sedih ikam. Kenapa ikam dapat hadiah? Bapak bersedih-sedih. Mun ikam tulah disambati orang, sekampung dikuya-kuya, aib ikam tulah sakampungan menguya, semuanya antum mahadiahi ikam kebaikan. Bapak bersedih-sedih. Kalau usah dilawani, santai aja muanya. Mau ikam juga. Nang sikong mahadiahi ikam kebaikan, sikong mahadiahi kebaikan, habis kebaikan inya, maka kejahatan dosa ikam nang diambil oleh nang menyambati tadi. Jadi kalau usah bersedih-sedih sambati orang. Dikuyadi, beberkan orang aib kedosa ramai aja. Malah lagi, ya Allah ampuni inya, ya Allah ampuni inya, kasihannya inya, ya Allah kebaikannya habis. Malah dosa ulun nang ditimbai ke sana. Ada seorang wali Allah Subhanahu wa taala di malam hari. Saat itu sang istri bertanya kepada wali tersebut, lakiku, kenapa jadi pian nih guring jaka beribadat? Bunyinya pen wali, kenapa jadi guring? Anu jesiden, aku beribadat, terbanyak sudah orang mengirimi aku pahala. Jadi baik ku guring malam nih. Kenapa jenang bini? Malam ini sakampungan menyembati aku. Jadi baik ku guring jesiden. Jadi pahala nang datang udah aku menyeraput. Baik ku guring, yuk kita betutui jesiden. Sayyiduna Hasanul Basri, tabi'in yang pertama bertemu dengan Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Kala disambati orang malah sidin bikin talam, dibuat itu kurma di talam, dijulung kepada nang menyambati. Kenapa? Inya jisidin berbuat baik lawan unda balas dengan berbuat baik mengirim talam diisi kurma. Jadi kalau usah tersinggung, bila ikam tuh disambati orang, apalagi bujur, kalau usah tersinggung. Malah lagi ya Allah untungnya unda pengoler sudah harat tuh, maka ini Tuhan anak menyugihakan unda lawan kebaikan. Pokoknya jangan sedih habis saya. Bilanya sedih bebungulan diberi pahala sedih lah. Orang nang dihiri itu ikam nang disambat itu ialah untung benar habis saya. Nang menyambat itu jangan rugi. Jadi mun bahakunan tuh hiduplah hakun disambati pada menyambati. Kenapa mau disambat itu gunol pahala, malah bisa habis dosa. Sekali masuk kena ada akhirat, kada ada dosa lagi ya Tuhan. Maka ulun ini Tuhan banyak dosa ulun. Unda ya Tuhan maha adil nyawa disambati orang. Jadi dosa-dosa nyawan tiba kalau ada orang yang menyambati. Oh mintulah Tuhan. Mai jaka semalam nyinya. Tahu ulun menggaini ulun kada sangit disambati orang, ulun kada tersinggung disambati orang. Kenapa? Ditransfer dosa seorang kada orang nang menyambati. Maka manusia ini betuyuk menyambati. Dan nang menyambati ini pulang bependarnya napa kerang? Baknya bujur jar. Ngolah unda jar. Tu bujur pang inya menggawe ke itu jadi pang da sambat. Justru bujur gibah ngarannya. Pun kada bujur fitnah ngarannya. Jaga muntung. Mudah-mudahan jangan kita membiasakan menguyak aib orang. Dari karena itu awal pembersihan hati adalah memandang kita yang salah. Allah bagus saja. Lalu kemudian kita kadakawa tapi begaul banyak. Duduk di kamar mengetek tasbih. Apapun yang kita rasakan dalam hidup itu dari Allah. Kalaupun kada cucuk lawan liur, itu hukuman buat kita. Kita terima dengan lapang dada. Tidak ada siapapun yang kita libatkan selain Allah kita. Kita Allah. Aku Allah. Allah aku. Kalaupun ada orang nang nyakiti kita, inya salah. Tapi kita berucap, ya Allah, ulun nang lebih salah. Ulun maharap ampunan pian. Ampuni ini juga. Kalaupun ada orang yang membunguli kita, ya Allah, ulun nang lebih salah, inya salah juga.
Lalu amalan paling bagus apa? Menghadapi hidup-hidup yang kayak itu. Man lazimal istighfar. Banyaki membaca minta ampun. Karena Tuhan bila sudah mengampuni dosa kita, kita ini hidup di dalam kesurgaan. Nyaman terus. Kenapa jadi nyaman terus? Diampuni sudah dosa. Nang jadi menyeraput masalah ini karena dosa. Dosa. Mudahan Allah beri kita taufik hidayah dan bimbing kita ke jalan nang bujur. Amin amin ya rabbal alamin. Isya sudahlah. Mudah-mudahan karena minggu akan datang kita sambung kembali dan mudah-mudahan segala hajat kita, doa dan permintaan kita dikabulkan oleh Allah dan mudah-mudahan apapun yang diberikan Allah itu adalah yang terbaik, yang bagus buat diri kita. Kalaupun itu kada bagus, bukan Allah yang salah, kita yang salah. Semoga kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dosa zahir batin seumur hidup, dapat rahmat yang luas, dapat berkah taufik hidayah, doa hajat dikabulkan, mati beriman dan membawa ma'rifat yang sempurna dan dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam surganya bersama para nabi, rasul dan orang-orang saleh. Ala jilkan niyah wa ila hadratin nabi al-Fatihah. Kenapa yuk Allah menyumbalitakan unda? Tentu unda nang salah.